Kwambuka orutindo rwa Katete aha bigyere, omu motoka nainga ahari bodaboda nooba ohangiriire, hati ebyoma na n'ebiti ebitwire birikwatsire bicwekire byatandika kuragara omu mugyera Rwizi. Eki twine aha rutindo aha, orutindo rurugwamu buri kanya, ebibaati zo bakagira ngu baabyotsya. Twabigamba ngu ebibaati bi baayotsya tibikabaasa na kumaraho n'akwezi. Hati eshaaha niyo emwe ebi byona byagaruka byasirikira amaino, itwe turi nk'ab'ebigyere nitubiine n'okurabaho ab'ebiiruka barakibona. Nk'abokuraba aha rutindo rwa Katete tushobeirwe twongyeire kushoberwa ahabw'okuba hati n'ebibaaho ahansi ebi tubaire nitugira ngu at least ebibaati ahaiguru byafiire ebibaaho bicuriire byo nabyo bizunzire. So nambwenu ninsaasibwa abaana bato ab'okurabaho ab'okushomera omu mashomero aga agari aha rawundi, Martyrs, Municipal n'agandi. Ni risk y'amaani okukwata abaana abo ab'emyaka y'ahansi okabarabya aha rutindo orutari safe na kakye. Nimbeeraho munonga orutindo oru rushobire, orutindo rubaire kaari rutandikire kucumita motoka z'abaana emipiira ebibaati, ebibaati motoka ku ebaire neeraba ohika omu maisho emipiira egwa. Hariho obu haaruga nankira motoka nka kikumi aha rutindo aha motoka zitakunanka hati orutindo rugwireyo ebibaati birugireho hasigaire ebibaho byonka. Orutindo orwo ruriho obuzibu bw'amaani nyowe omurundi gumwe ndi omushuubuzi Nkaba ninduga kushuubura nkateekateeka nti twaza kugwa omu maizi. Kwonka ahabwa Ruhanga naareeba twarabaho kwonka hati ka nikyongyeire kimwe kuba too much. Robert Mugabe Kakyebezi, Meeya wa Mbarara City naagira ngu omu mbaririra y'eihanga ey'omwaka gw'eby'esente ogw'enkumibiri 2024-2025 batairemu biriyoni mushanju ez'okukora orutindo rwa Katete. Kakyebezi naashoboorora ngu hati barimu nibaza kutaho ebyoma ebindi n'obu esente ezimwe zirikuhwera omu bushomankuzi. Embeera n'obu eraabe eri etyo, twagambire na inginiya waitu ahabw'okuba nooreeba tugumire nitutaho emergencies emergencies kwonka hariho obu orikushanga ngu ekintu kyarugaho kyahika aha kuhwayo. Kwonka tugambire inginiya twagira ngu bagyende bagarukye babare, babare kandi this time murekye kuteekateeka ahabw'okuba nka hariho omuntu naagira ngu orutindo ruri aho turuhindwire omusiri kuryaho. Tihaine omuntu oine interest y'okugira ngu agume aze kukora orutindo ngu arye sente no tariho. Actually engineer beena bakaba bariyo niba advisinga okuclosinga omuhanda ogu kwonka twayanga twagira ngu tikirikubaasika. N'obwo tuba nituteera ebiraka abantu bateekateeka ngu n'okurya okurya okutariho kwonka abantu baba nibaclosinga. So engineer tumugambiire ngu agarukye babare turiyo niturundaana obusente omu kaire kagufu kureeba ngu twagaruka twakoraho intervention abantu baaba nibacrossinga reero gavumenti yaatuhikiirira omu kukora orutindo oru. Ameezi mukaaga agahingwire, Mbarara City ekansa ekata sente zirikurenga miriyoni mukaaga okuteera ebiraka orutindo oru, eki abatuura abaahakaniise barikutunga akakumwe abaarukozire ngu esente bakazishomankura. Ahabwa TV West, ndi Elias Ritugusa.